Croeso i sianel podlediad newydd sbon awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Gan ei bod yn Ionawr 2021 mi fydd rhain yn cael ei recordio ar-lein am y tro, ond mae 2021 yn flwyddyn arbennig iawn i ni fel awdurdod gan ei bod yn dathlu 70 mlynedd ers ein dynodiad fel Parc Cenedlaethol. Yn fisol, mi fyddwn ni'n cyhoeddi un rhaglen Gymraeg ac un Saesneg ar y sianel yma ar amrywiol bynciau sy'n gysylltiedig ag Eryri, a heddiw fyddan ni'n trafod cynllun llysgennad Eryri. Mae lansio cynllun llysgennad Eryri wedi bod yn ymdrech tîm go iawn ac un o'r swyddogion sydd wedi bod yn gyfrifol am hyn di Catrin Glyn. Hi di swyddog partneriaeth y Wyddfa. So ofyn i chdi'n gyntaf, Catrin, o lle ddaeth y syniad ar gyfer y cynllun llysgennadon? Wel, oedden nhw'n y bwyntiau gweithredu, ddweud y gwir, yng Nghynllun yr Wyddfa, sef cynllun rheoli partneriaeth ar gyfer y mynydd, sy'n llunio'r llwybr ar gyfer cydweithio i warchod y mynydd ar gyfer y dyfodol. Felly, os a'n ni nôl rhyw gwta 2 flynedd, wnaethon ni ddechrau cynnal y drafodaeth mewn ffordd, a wnaethon ni gynnal gweithlu a gwahodd nifer o sefydliadau, busnesau ac unigolion ar draws Cymru i gyd, a rhai oedd yn rhan yn barod o gynlluniau cyfredol a pobl oedd gen ddiddordeb yn gyffredinol a wrth gwrs yn partneriaid ni gyd, partneriaeth y Wyddfa. A wedyn, wnaethon ni ddod i'r casgliad rwsyd drwy drafod y bysa'n lawer fwy effeithiol ac yn fwy buddiol i'r ardal ac yn bendant i'r Wyddfa, fod ni'n ymestyn y cynllun fod o'n gynllun i Eryri yn ei chyfanrwydd. Wedyn, ar ôl y gweithlu yna, ddaethon ni ynghyd efo awdurdodau eraill yng Ngogledd Cymru oedd â diddordeb mewn sefydlu cynlluniau llysgenhadon unigol. Mwyn cydweithio ac ar gynllun estynedig, wedyn, da ni wedi bod yn gweithio efo Cyngor Sir Conwy, Sir Ddinbych a Chyngor Gwynedd. Fel bod ni'n medru datblygu ein cynlluniau unigol, ond bod nhw i gyd yn medru cael eu hyrwyddo o dan un fanner, sef llysgennad Gogledd Cymru. A da ni di dod yn bell iawn ers y gweithlu yna, a wedi lansio'n cynllun ni, fel ti'n gwybod, mis Tachwedd mewn digwyddiad hynod o lwyddiannus ar-lein yn ystod y cyfnod clo. Ia, mi oedd hwnna'n ddigwyddiad lwyddiannus iawn. I rywun sy'n heb weld, mae yna lot o'r fideos y lansiad ar-lein gyda ni, a mi all gandawyr fynd i sianel YouTube ni a ilwylio ar rheini. Ond fe di ddweud chdi bach mwy ni am be'n union ydy cynllun llysgennad Eryri? Wel, cynlluniau llysgenhadon, maen nhw'n cynlluniau sydd yn cael eu gweld fel rhannu gwybodaeth a hyfforddi pobl, fel bod nhw mewn sefyllfa fwy cry i rannu'r negeseuon cywir am ardal benodol neu rhywbeth, hynny lle. Wedyn mae'n cynllun penodol ni yn gyfres o fodiwla hyfforddiant hynod o amrywiol ar-lein sydd yn adlewyrchu rhinweddau arbennig Eryri. A mae'r cynnwys mor eang a mae o wir yn tynnu gola newydd ar Eryri a'r rhinweddau arbennig, efo cynnwys newydd ffres, gwreiddiol, arbennig ar gyfer y rhaglen yma lle. Felly fe wnaethon ni lansio efo 8 modiwl ac yna rhyddhau modiwla bob mis wedyn. Wedyn mae gennym ni ddwy fodiwl ar ôl lle tirweddau amrywiol a cyflenau hamdden helaeth i'w rhyddhau. A oedden ni'n gweld ar ôl i ni ryddhau dim ond 8 oedd pobl yn methu cael yr achrediad aur, achos ffordd mae'n gweithio ydy drwy achredu cymwyster efydd wedi rhywun gyflawni 3 modiwl ac yna 6, os nhw'n cyflawni 6 modiwl, maen nhw'n cael cymwyster arian ac yna cymwyster aur ar ôl cyflawni 9, wedyn oedd pobl yn gwachod yn eitha amyneddgar am y 9fed i gael yr aur.
Ia, mae yna lot o bobl sydd wedi arwyddo yn canmol y cynllun, a fel ti'n deud, mae o'n rhywbeth ffres, mae'r cynnwys o safon uchel iawn. Ond yn bersonol, beth dwi wedi weld ydy gymaint o pobl yn mwynhau o, de. Ond fyddi di ddweud chydig bach mwy am beth sa pobl yn cael allan o'n efo i ni? Ia, mae'n hynod o braf, de, yr adborth da ni wedi cael, mae wedi bod yn galonogol iawn, a mae yna dros 200 o unigolion wedi cymhwyso wan yn barod ers i ni lansio mis Tachwedd sydd yn wych o beth, a mae yna amrywiaeth eang o lysgenhadon bellach o arweinwyr mynydd i berchnogion busnes, i unigolion sydd â diddordeb yn Eryri. A mae'n teimlo dydy, fatha fyddai'n gwybod, mae yna bresenoldeb cry ar-lein hefyd efo pobl yn rhannu'r bath o dyna, achos da ni'n rhoi pecyn digidol pan maen nhw'n cymhwyso. A wedyn maen nhw'n medru rhannu hynny wedyn ar ei gwefannau cymdeithasol. A mae pawb sydd yn cyflawni yn derbyn tysysgrif a bathodyn digidol fel o'n i'n deud yn ogystal a chael gwahoddiad arbennig wedyn i weminarau da ni yn ei cynnal lle ac yn cael y berthynas agos na efo ni lle da ni'n awyddus i barhau i ddatblygu'r berthynas yna efo'r llysgenhadon lle. Ia, fel o'n i'n deud, un o'r pethau sydd yn nôl fel adborth ydy ansawdd y cynnwys, a mae yna gymaint o bobl efo arbenigedd gwahanol di cyfrannu at hwn. Fyddi di sôn chydig bach mwy ni am heini? Ia, gret. Bendant mae'r cynnwys wir o'r radd flaena, a mae o wir wedi bod yn fraint gyda ni fel tîm bod nid yn unig gymaint o awduron a beirdd artistiaid o Eryri ac wedi ei hysbrydoli gan yr ardal, ond bod nhw wedi bod mor awyddus i gydweithio efo ni ac efo'r parc lle ac i fod yn rhan o'r cynllun. Mae'r rhinweddau arbennig dydy mor amrywiol a mae'r cyfranogwyr wedi bod hefyd yr un mor amrywiol. Da ni wedi cael cyfraniad gen ein archferwydd ni, Myrddin Ap Dafydd, yr artist Lisa Ergain Taylor, Dr Angharad Price wedi sgwennu cerdd a wedi cyfieithu cerdd yn arbennig ar gyfer yr rhaglen yma. Iestyn Tain hefyd wedi gwneud yr un peth, y Prifardd Ifar Ap Glyn, i enwi dim ond rhai lle wedyn mae'n gwerthfawrogiad ni yn eithriadol o fawr iddyn nhw i gyd. Fysa gynna ni ddim cynllun hebddro, ond mae wedi bod yn braf cydweithio efo pobl o du allan i'r parc, ella fysa ddim o reidrwydd yn gweithio efo'r parc fel y rheol. Mae hynny wedi bod yn braf. A wedyn un o'r cyfranogwyr wrth gwrs oedd Cassie, a gan ei bod ni'n awyddus i ddathlu yr rhinwedd arbennig ysbrydoliaeth i'r celfyddyda. Drwy nid yn unig gynnwys y traddodiadol a'r clasuron, enghraifft diharhebion a chwedla a cherddi a falle sy'n clymu'n i gyd efo'n gorffennol, sydd yn deilwng iawn o'i lle wrth gwrs, ond i wir ddangos sut mae Eryri yn ysbrydoliaeth i'r celfyddydau heddiw ac felly yn parhau i gyfrannu at ein iaith a'n diwylliant a'n celfyddydau ni hyd heddiw. Felly wnaethon ni ofyn i Cassie os oes ganddi hi ddiddordeb gweithio efo ni ac i gyfansoddi darn o waith gwreiddiol, ac oedden ni'n eithriadol o lwcus bod hi wedi bod mor frwdfrydig ac awyddus i fod yn rhan o'r cynllun yma, a mae o wir wedi bod yn bleser cydweithio efo hi a lleicu ar y gwaith. Ia, mae Cassie yn mynd i siarad mwy efo ni am hynna mewn eiliad, ond ga i ddiolch chdi am roed chydig bach o gefndir i'r cynllun, Catrin, a diolch am gyfrannu'r podcast gyntaf. Croeso tad, diolch ti. Mae wir bleser cael cyflwyno Cassie fel gwestai ar ein penglediad cyntaf, artist rhyngwladol ac un o leisia mwyaf creadigol a ffyr y sîn gyfoes Gymraeg. Gwn ni drafod y trac nes di gyfansoddi ar gyfer ni yn y man, ond gyntaf Cassie gofyn i chdi pa atgofion gen ti o dyfer gwraeth yn Eryri, a pa effaith mae Eryri wedi cael arnych chdi a dy waith fel artist creadigol? Wel, mae'n anodd gwahanu yn atgofion i am hlentyndod o'r ardal ddeu gwir, achos mae wedi cael fy magu yn Mangor ac yna wedi symud i ardal Pentir yn hwyrach yn Fardega, ac felly mae ffenast y stafell fewn yn edrych allan ar Moelyci a Fentre Rhiwlas jyst o di tan efo, ac mae gen ti'r olygfa yma mewn ffordd sydd yn edrych fatha set theatr o dy flaen, ac fi sy'n byw yn Llundain am gyfnod, a mae yna lot o bobl yn ei ddeud pan maen nhw'n symud i ddinas. Nath hynny wedyn pam nes i ddychwelyd
bwysleisio harddwch y lle hyd yn oed yn fwy, ond mae'r atgofion mor gyfoethog ac beth sydd yn rhyfeddol hefyd ydy gymaint o ran o'n deallwriaeth ni o fyw ydy ardal fel Eryri a'r tirlun arbennig yn fwy penodol. O'n i'n dysgu am gyfnod mewn ysgol gynradd yn Camden ac oedden nhw'n enwi'r dosbarthiadau i gyd ar ôl llinella Tiwblaens. So gen ti dosbarth y Bakerloo, dosbarth y Jubilee a falle. Ac yn amlwg yn ysgol Tryfan, yr ysgol uwchradd Eseiddi ac yn ysgol Garnedd, yr ysgol gynradd hefyd, mi oedd enwa'r dosbarthiadau, oedd gen ti Lliwedd, gen ti Glydar, oedd gen ti Carneddau. Felly, dwi'n meddwl weithiau pan wyt ti'n cael profiad eitha dinesig neu gwahanol iawn i'r hyn wyt ti wedi cael adra, mae o'n pwysleisio pa mor unigryw a cynhenid i'n hardal ni ydy'r tirlun a'r tirwedd. Yn ddifur bod chdi trafod o fel am, mae o fatha bron pan ti'n tyfu fyny bod Eryri ran yn atod onnych chdi bod chdi'n gorfod mynd o ma bron i werthfawrogi lle ti'n dod o gymaint. Ti'n bod fel, os gefyn nôl o ran dy waith di, mae yna elfennau cry yn marn ni yn dy waith di o lefydd fel Eryri, Can Dyffryn er enghraifft. Ti'n gweld Eryri yn rhan o dy greadigrwydd di? Bendant. A mae hwnna'n unwaith eto yng Nghoma a natur. Os ti wedi derbyn y fraint o gael dyfagu mewn ardal o'r fath, lle wyt ti'n gallu bod mewn... Dwi'n cofio siarad gyda'r artist Lliwen Steffan am hyn. Yeah. Mae gen ti gymaint o ofod, a mae gen ti gymaint o... Fedri di fynd i rwla yn ardal Gwynedd, fedri di fynd i rwla fewn y parc, lle dim ond ti ydy'r unig fod dynol sy'n sefyll yna, ti'n edrych allan am filltiroedd. A does yr un enaid byw arall at y gwmpas di. A mae hwnna yn rhywbeth, ti'n gwybod, mae hwnna mor bryn yn y byd sydd ohoni, lle mae yna gymaint o bobl wedi i pocedu fo'i gilydd mewn dinasoedd eto ag ardaloedd presurach. Ac felly mae hwnna'n rhywbeth sy'n sicr di treiddio mewn unwaith i, ond hefyd i'r ffordd ydw i'n canu, tyd. Mi fysa fo bron yn amhosib peidio cyfansoddi can. Dwi'n teimlo weithiau bod yng Nghaneuon ni'n gallu mynd ar drywydd reit epig a mawr, achos bod hynny, mae hwnna wedi wreiddio yn yr hyn ydw i wedi weld wrth dyfu fyny mewn ffordd, ac y teimlad na o bod rhywbeth yn ddiderfyn. Yeah. Mae hwnna'n wir am teimlad yn hardal ni, dydy. Y copaon a jyst y gofod yma eto. Felly, o'n i'n gobeithio gyda'r trac nes i chyfansoddi ar gyfer y parc bod mawredd yr ardal wedi trosglwyddo o fewn y gan. Yndi, bendant, ti'n defnyddio gair epic, dwi'n meddwl bod hwnna'n berffaith ar gyfer trac Eryri. Dwi'n siŵr bod rhan fwyaf o bobl sy'n gwrando ar y podlediad yma wedi clywed y gan erbyn ŵan. Trac nathon ni ofyn i chdi gyfansoddi ar gyfer lansiad y cynllun. O lle ddath yr ysbrydoliaeth ar gyfer y cyfansoddi? Wel, mae yna gerddoriaeth, mae Carl Jenkins, cyfansoddwr yn un o'n hoff gyfansoddwyr i, a mae o'n dieddol o gyfansoddi alawon sy'n reit, mae nhw'n teimlo fel alawon fysa'n cael ei canu gan lwythi cynhenid, ac y teimlad mae eto bod yr alaw yn eitha, bod hi'n cael ei chanu'n eitha pyr, a bod hi'n alaw, bod hi thaithi yn cyrraedd copaon a dyffrynoedd ar yr un pryd, mwyn trio cyfleu, ti'n gwybod, dyfnderoedd a'r llynnoedd, a'r moroedd, ac yna wrth gwrs y wefr mae cerddwyr a thrigolion yn ei chael o goncro, wel, concro ydy'r gair mae lot o gerddwyr yn ei ddefnyddio, neu o gyrraedd y copa. Ie, wel, amlwg yna lot o feddwl di mynd fewn i'r gerddoriaeth a geiriau.
Y lleicyn on yr animeiddwraig ifanc oedd y ffynalla hefyd wedi creu fideo ar gyfer y gan. Sa chdi gallu esbonio jyst chydig o'r broses o weithio efo lleici a roed y darn efo'i gilydd yn ei gyfanrwydd? Chdi wedi gweithio fo o'r blaen, do? Do, so mae cyfrwng animeiddio yn gyfrwng reit hudolus yn ddoi hun, a mae'r holl ystyr y gair ydy llunio rhywbeth o'r newydd ac y bywyd yma a'r enaid sydd yn perthyn i'r anima, ac mae Lleucyn On yn artist o Dyffryn Nanllag, felly mae tir a'i chymuned hi o fewn ardal Eryri wedi chwarae rôl bwysig. Swn i'n tybio i ysbrydoli hi ac i wahanol hi mynd ymlaen i animeiddio. Felly, o'r rhan y broses, oedd o'n rhywbeth graddol iawn. Mi ddaeth y gan yn eitha rhwydd, achos o'n i'n dall be oedd teimlad y gan angen bod, ac yna nes i ddarllen dipyn ar chwedlau yn gynhenid i'n hardal ni. Yn amlwg mae gen ti Mabinogi, mae gen ti ffigurau mytholegol sydd wrth gwrs yn wedi hysbrydoli gan gymeriadau go iawn o Gymru ganrifoedd yn ôl. Ac felly, yr hyd hwnnw, dod â'r peth at ei gilydd, chwilio am ddelweddau penodol. O'n i'n awyddus iawn i gynnwys delwedd y dewin. Y ddelwedd yma o rywun yn defnyddio ffon hyd a lledrith i lunio ac i garfio siap y mynyddoedd. Achos weithiau dwi'n edrych ar y mynyddoedd a dwi'n teimlo, maen nhw yn amlwg maen nhw'n arw iawn ac yn amherffaith yn ei siap, ond yn yr amherffeithrwydd yna, ti'n teimlo weithiau, oes na rhywbeth, ti'n gwybod, oes na rhywbeth arall wedi i carfio nhw'n berffaith iddyn nhw fod union fel y gymaen nhw, achos dwi'n siŵr y bysa rhywun sydd yn gweithio fel cerflunydd yn edrych ar dir yn wahanol iawn. Eto, weithiau ti yn teimlo hynny gyda'r ardal, mae mor gain mewn ffordd, ac felly, gobeithio bod y fideo wedi awgrymu hynny. Mae fideo ar gan yn plethu efo'i gilydd yn arbennig, a sy'n awgrymu pawb sy'n gwrando fynd ar y sianel YouTube ni i wylio'r gan y gwrando ni. Wrth ddweud yna, da ni'n ymwybodol iawn o'r sylwadau positif sydd wedi dod o'r trac ar fideo ar y cyfryngau cymdeithasol ni. Sut ymateb ti wedi cael yn bersonol? Dwi wedi cael ymateb, pobl sy'n rioed wedi bod yn Eryri o blaen, wrach sy'n rioed wedi bod hyd yn oed wedi cerdded mynydd lot o'n ffrindiau sydd wedi magu mewn dinasoedd. Unwaith eto, mae'n gan, bosib bod, mae trefniant y gan a cynhyrchiad y gan yn wahanol iawn i gan ymlaciedig fysa chdi yn ei sgwennu mewn stafell mewn dinas. Oedd nhw'n gymhariaeth yna eto, achos mae'n syfrdanu rhywun. Dwi'n meddwl am Bob Marley a'r math o gerddoriaeth oedd o'n ei greu. Mae o mor gydnaws hefo, ti'n gwybod, i berthynas efo'i ardal enedigol, sydd, ti'n gwybod, mae diwylliant cwbl wahanol yn fwy. Ti bron iawn yn gallu clywed sŵn i gerdded o, ac bod o'n tanio matcha na bod o'n cael bach o hwyl gyda mwg drwg, ac yn amlwg, pam ti'n cerdded o gwmpas yn hardal ni, mae'n fwy o fenter rywsut. Mae yna lethra sydd yn ymestyn, ac mae hwnna'n rhywbeth oedd pobl yn, dwi'n meddwl, wedi gydnabod. Ti'n gwybod, mae yna sŵn gwahanol, mae yna guriad gwahanol i bob daearyddiaeth, does? Oes, bendant. Wel, mae wedi bod mor ddifyr siarad efo chdi, enwedig am y broses gerddorol, o'n i heb di meddwl am hynna blaen. Da eisiau gwir estyn diolch i chdi eto am gyfansoddi can mor egonig i ni ar gyfer y cynllun, a wedyn da ni'n mynd i chwarae yn ei chyfanrwydd wan. Ond gai jyst diolch eto i chdi am ymuno efo ni ar gyfer hwn heddiw. Diolch yn fawr iawn i chdi, Owen, mae wedi bod yn bleser siarad.
Yn ôl heddiw, da ni'n cael cwmni Stephen Jones neu Joey, fe mae llawer yn adnabod chdi'n Dyffryn Ogwen a tu hwnt. Stephen yn gen aelod o'r Morley Brenhinol a wedi sefydlu busnes sy'n cynnig cyrsiau gweithgareddau awyr agored yn Eryri, sef cwmni Anelu Aim Hire. Steve, mae'n bleser cael chdi yma bod y cwmni wedi ymuno efo'r cynllun Llys Gynhadon. Gyntaf, ga i ofyn i chdi, be di perthynas chdi efo Eryri a chydig o hanes sefydlu'r cwmni hefyd? Mae perthynas fi efo Eryri, mae wedi bod yno ers blentyn trwy mywyd i gwir. O blentyn oedolyn, wrth tyfu fyny'n Bethesda. So oedden ni'n crwydro'r caneddau, glydera, gerdded neu bysgota neu beth bynnag. Mae'n cyfle wan i fynd at teulu allan i'r Eryri. Mae gennym ni'r bod dim o'r moroedd trwodd i fyny at y fynyddoedd hefyd. A dwi'n ffodus wan mwy ddiweddar i gallu neud bywoliaeth wrth gweithio yn yr Eryri hefyd. Pa fath o bethau mae cwmni chdi'n gynnig? Mae wedi sefydlu ar y mynyddoedd, dweud gwir. O ran cerdded, sgiliau, cerdded i oedolion, trwodd i dringo, a mae yna'n cyrsiau trwy gydol y flwyddyn, dweud gwir, trwy ha a gaea. Gweithio lot o ysgolion gynradd yn Gogledd Cymru, yn Gwynedd, Conwy a Ynys Môn. A bethau fatha gweithgareddau preifat, digwyddiadau elusennol a stwff fel afyd. A sut ti'n gweld balans o pobl sy'n dod ati chdi o ran pobl lleol ac ymwelwyr o ffwrdd? Dwi'n ffodus iawn, mae'r werth Gymraeg yn bwysig i fi, a mae'n dangos yn y misas i fyd. A mae hwnna gael ei adlewyrchu yn math o cleintiau dwi'n gael. So, os ni'n dweud ar y funud, mae asa 60% Gymraeg Gogledd Cymru, trwodd i 40% o ymwelwyr. O ie, ffantastig. So beth ar y pêl i chdi ymuno efo cynllun Llys Gynhad Eryri a beth ti wedi fwynhau fwyaf am y cynllun? Swn i'n dweud ar y pêl oedd y ffaith bod yna gynllun yn ei le lle oedd pawb yn gallu cwblhau'r un broses, dallan yr un cynnwys mwyn cael y statws Llys Gynhad Eryri. A so di falch dweud bod fi wedi cael y lefel air. So nes i fwynhau'r proses o'r dechrau i ddiwedd i gwir. Ie, un o'r cyntaf i gyrraedd y lefel air, dwi'n meddwl. Be ti o'n bersonol a sut mae o'n adio gwerth i dy fusnes di? Be ti wedi cael allan o'r cynllun? Oedd y broses yn syml. Do'n am meddalwedd i lawrlwytho, do'n am proses hir i gofrestru ac yn y blaen. A mae hynna'n bwysig os ti'n hynna'n gyflogedig a ti'n rhedeg busnes mae amser yn prin. So oedd o reit syml, oedd o reit hawdd i gofrestru a bod yn rhan o'r cynllun. A oedd y cynnwys yn diddorol hefyd. Eblaw y her o gael 80% i fasio bob modiwl. A o'n neud y gwaith yn werth chweil, de. So, oedd o'n bleser, dwi gwir. Mae'n dda gweld gymaint o fusnesau a sefydliadau wedi cymryd yr cyfle i ymuno efo'r cynllun. Mae o'n ddyddiau cynnar, mae hwn yn cynllun, da ni'n gweld yn esblygu dros amser, a dim yn un o'r cynlluniau yma sy'n cael ei roi fyny aros yn llonydd. Sgen ti awgrymiadau o unrhyw beth pellach sa chdi licio gweld yn y cynllun, a unrhyw gyngor sa chdi roid i unrhyw fusnes neu unrhyw unigolyn sy'n meddwl am arwyddo efo fo? Mae'n y bethau mwyaf dwi'n gael allan honni ydy bod fi wedi dysgu mwy am Eryri. So fi wedi dysgu beth newydd bob diwrnod a dwi'n coelio'n cryn yna. So esiampl ydy celfyddyda ddim yn rhywbeth ar top restr mynyddwyr fel arfer lle. Felly mae amrywiaeth o cynnwys o dda. So nes ti sôn am safbwynt fatha gwerth y busnes, ond mae dangos i cleintiaid bod ni'n buddsoddi yn yr ardal da ni'n byw o gweithio ni. So am y ffaith bod y cynllun wedi cael gefnogi hefyd gen y parc cenedlaethol yn bwysig, a mae'n haws i gliro pobl i gwir be mae'r cynllun amdan. O ran symud ymlaen a pethau ychwanegol ehangu'r cynllun lle. So dda, dwi'n meddwl gweld gweithdai ymarferol yn awyr agorad i pobl di-Gymraeg. So bod yna gyfle iddyn nhw ddysgu'r iaith a hefyd dysgu'r cynnwys
a gweld lle mae'r cysylltiad na rhwng y Gymraeg a y cynllun ei hun, lle. Efallai ehangu'r modiwlau i lefel uwch, illa. So, y cynnwys bod o'n lefel uwch o wybodaeth. Ac eto, creu gweithdai trwy Gymraeg i'r safon yna, de. Mae adborth fel yna ffantastig. Da ni'n disgwyl cael adborth gyda pawb sy'n arwyddo fyny. Mae'n gret i ni gael esblygu'r cynllun fel yn dweud cynt. Just i gloi eto, sa chdi'n awgrymu i fusnesau arwyddo fyny efo felly? Os yn tad, yndi. Mae'n cynllun ffantastig, di gwir, werth chwyl. Plesar i gwblhau o, a dwi'n edrych ymlaen i'r dyfodol efo'r cynllun, di gwir. Iawn, Steve, diolch i chdi am ymuno efo ni heddiw, ac pob lwc efo chdi efo gweddill y cynllun os pan fyddwn ni'n awchwanegu mwy eto fo. Oce, gres, diolch fawr i chdi. Felly dyna ddiwedd podlediad cyntaf awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Gai ddiolch y galon i gwesteion sydd bod blaen heddiw. Mae wedi bod yn hynod ddiddorol dysgu mwy am cynllun Llysgennad Eryri. Ac os oes gen unrhyw un diddordeb ymuno ar cynllun, ewch i www.llysgennaderyri.cymru. Ac os ydych chi eisiau clywed mwy am waith yr awdurdod, dilynwch ein sianeli cyfrifon cymdeithasol. Ac wythnos nesaf ar y 8 o Ionawr, mi fydd ein podlediad Saesneg cyntaf yn cael ei gyhoeddi. Mi fydd ein rheolwr partneriaethau ni, Angela Jones, yn trin a thrafod yr hynweddau hyn efo Ben Porter, Dr Angharad Price o Brifysgol Bangor a Roland Evans o Cyngor Gwynedd. Edrych ymlaen i chi ymuno efo ni bryd hynny. Hwyl!